Doug. Faut pas s'énerver. Comme d'habitude, cela dure depuis 27 ans. Pour qui se prend-elle cette punaise? Regarde, c'est une vieille peau. Cela dure depuis 27 ans. Au départ, c'était supportable. J'étais aveuglé, mais plus tard, j'ai compris son égoïsme, son laisser-aller, son manque de conscience professionnelle, son désir à peine caché de mon kikiné. La vieille peau. À cause des enfants. Pour se trouver mes tranquillisants. Et la clé de la pharmacie, comme par hasard, se trouvait sur la petite table au fond de l'île. C'est tout ce que tu as trouvé pour expliquer ton retard. Mais non, on n'est pas en retard. Juste une petite heure, c'est pas gênant, ça. On a vu pire. Comment te sens-tu, ma chérie? Je me suis jamais sentie aussi bien. C'est le yoga. Mais dis donc, qu'est-ce que ça te réussit? Et toi, mon Maurice? La pleine forme! Bon,
Si on y allait, on pourrait peut-être commencer, non? Je suis prêt. Je suis prêt. Et si je n'ai pas de voix aujourd'hui, tu t'en prendras à ce monsieur. Oh, on répète. Allons-y. Partez. L'amour que je ressens pour vous est doux, est doux, est doux. Première fois que je vous vis, mon cœur a battu la campagne. J'ai trouvé un sens à la vie. Voulez-vous être ma compagne? Que je chéris. Vous m'apprenez au dépourvu, monsieur le marquis. Appelez-moi Rodolphe. Mais je vous ai appelé. Si. Et si je n'étais pas ému, je fuirais. C'est le contraire, ma chérie. C'est pas de ma faute, il pousse trop fort l'escarpolette. Pousse un petit peu, mon mari, si tu veux. Bah, elle est trop basse. Ma chérie, Lucien, tu me remontes un peu de balançoire. Comment ça, y a pas de machiniste? Une réunion syndicale? Ah non, non. Non, j'ai rien dit. Ah, je préférerais qu'on fasse sans costume, même pour la répétition. Pas de problème. Habilleuse? Hein? Quoi? Elle rattrape sa semaine de Pâques? Mais c'est dans 15 jours, Pâques! Ah, elle s'y prend à l'avance. Ma pauvre Ginette, tu vas être obligée de faire ça toute seule. Ça ne fait rien, Luc-Henri. J'espère au moins que les loges sont bien chauffées. Bon, je vais régler le radiateur, si tu veux. Je ne peux plus la supporter, elle me casse les pieds. J'ai fait tant de mariages pour un tel résultat. Moi qui ai tout sacrifié à sa carrière, moi qui lui ai appris tous les trucs du métier. Quel naufrage, elle me harcèle, elle me tourmente, je n'en peux plus, je la quitte. Va te faire maquiller, tu en as bien besoin. Fais-toi peinturer et fais-toi déguiser. Fais-toi mettre en danger et qu'on le serre bien. Ça ne peut plus durer, fini le couple parfait. Je la quitte. Notre couple fait honte, que serait-elle sans moi? Quand je l'ai connue, sa voix n'était même pas placée. Elle confondait un do avec un fa. Elle n'osait pas rentrer en scène. Aujourd'hui, elle fait tout pour me pousser dans la botte d'orchestre. Je la quitte. Pour elle, j'ai
sacrifié ma carrière, et pour me remercier, elle me gâche la vie. Je ne peux pas regarder une petite soprano débutante sans qu'elle me fasse une crise de jalousie. Moi qui ai toujours rêvé d'aider les jeunes, je l'ai si peu trompé. Et ce n'est pourtant pas les occasions qui ont manqué. J'aurais pu 200 fois lui prouver quelle chance elle avait de me sentir près d'elle. Elle m'étouffe. Fini notre couple parfait. Je la quitte. Je la quitte. Sa voix devient médiocre. Elle peine à me suivre. J'en ai assez de transposer tout nos duos. Je la quitte. Je la quitte. Bravo, ma chérie. Superbe. Évidemment, il n'y avait pas non plus de maquilleuse. Bon, où est-elle? À la cafétéria. Bon, je vais essayer de me débrouiller tout seul. Attends, attends, Maurice, je vais t'aider. Parce que moi aussi, je connais un petit peu en maquillage. À la maison, quand j'étais petit, j'avais 5 sœurs. Et je maquillais aussi mon frère, de force. Et on s'est fâchés. Là. Oh. Oh. Oh, quelle glace. Bon. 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 Là, on reprend à... Sauf si vous me promettez. D'accord. Allons-y. Notre chère image emporterait
L'accessoiriste aussi est absent. Oui. Monsieur, vous me faites rougir. Désormais, je ne puis douter de votre amour en vérité. Pour le meilleur et pour le pire. Eh bien, parlons-en justement. Et j'ai retrouvé dès demain votre papa, votre maman, vos deux grands frères et vos cousins, pour leur demander votre main. Mariolo, Mariolo, parlez, retrouvez dès demain, pour leur en parler justement, votre papa. C'est parfait. On reparlera tout à l'heure. Mais c'est parfait. Ça, vous êtes sublime. Il n'y a pas d'autre mot. Ça, le jeu de scène, la partition, les intonations, les personnages, c'est bien simple, vous donnez tout. Ça va? Vous vous sentez bien? Je me suis jamais sentie aussi bien. Et la pleine forme. Tiens, Maurice. Un peu de thé avec du miel, c'est ce qui me fait le plus de bien personnellement. Et pour la voix, enfin, vous me direz ma voix à moi, ça, hein? Tu ne vas pas te faire un peu, Luc Henry? Oui. Ça va? Il est très bon, ce thé. C'est du thé de Chine. Oui, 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 oui. Bon. Prenez votre temps. On reprend dans 5 minutes. Cela me réjouit car je divorce aussi. As-tu un avocat? Tu auras demain son adresse. Le mien le contactera. Il prend pas mon ami Robert. Robert ou pas Robert, il n'oublie pas que nous avons un contrat. Communauté restreinte et réduite aux athées. Les meubles anciens sont à moi. Ils sont de ma famille. Car j'ai une famille, moi. Je garde l'appartement de Paris. Tu prends la maison de Deauville. Où les il fallura, on prendra un expert. Je ne me laisserai pas faire, tu ne me plumeras pas. Je sais que tu es capable de faire la maison de le service en brisante même. Et de couper les tables et de scier les sofas. Partager les temps. La loi décidera. Je ne te laisserai pas dépouiller nos enfants et nos petits-enfants. Ils auront leur part.
écart de la voiture, tu conduis trop mal. Je garderai les petits enfants, et tu paieras la nurse. Mais dis-moi, oui, pourquoi ne divorcerions-nous pas un consentement mutuel? Cela simplifiera les choses. Et qu'on sent, pourvu qu'on nous sépare. Et nous comptera. Pour ceux qui sont signés, après, chacun pour soi. Tu n'auras pas trop de difficultés pour travailler. Pauvre pour toi. Aucun problème pour moi. Aucun problème pour moi. Le travail ne manque pas. Je commence une vraie carrière. À moi les premiers rôles. À moi les grands solis. Le jamais mon gador. Jamais mon gador. Le métropolitain de New York. Le colon de Buenos Aires. Le Sauvain Gardel, et aussi le Bolshoi, dans la cour originale, l'Opéra National, direction Carayol. Voici une vraie carrière et une autre vie. Divorce, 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 divorce. Bon, on reprend l'air du mariage. J'aimerais bien avoir un peu de lumière pour voir ce que ça fait. Romaldi, tu me branches les projos? Un congé de maladie? Mon chef électricien est malade et on me le dit seulement maintenant. Remarquez, c'est pas grave. Je vais le faire moi-même. C'est un truc dernier cri. Un pupitre HF pour la musique et les lumières. C'est japonais. On y va? Partez! Oh, que ce fut un beau mariage! Oh, que ce fut un beau mariage! Nos deux familles étaient heureuses que le prince ait fait de sa cour, de sa présence si précieuse et couronnée notre amour! Oh, que ce fut un beau mariage! Oh, que ce fut un beau mariage! Nous avons la vie devant nous! Tâchons d'en faire un bon usage pour commencer notre voyage. Voyageons de nos aventures. Ah, que ce fut un beau mariage! Ah, que ce fut un beau mariage! Notre troisième pour les gentilles, pour le même. Tu fumes trop. C'est pas grave! C'est pas grave. Le ton est bien. La place est bonne. Qu'est-ce que tu prends comme sirop, Ginette? De l'alpha-pepsido, de polytricine. Mais c'est le meilleur. Mon petit neveu en prend tout le temps. Ma sœur lui file la formule adulte. Ce qu'il a tout le temps, puis le bronze. Bon, eh bien, je vais y aller moi-même. Il y a une pharmacie tout près. Tu n'as besoin de rien, Maurice? La pleine forme, jamais de pilule, jamais de sirop. Lui, son sirop, il le fait venir directement d'Écosse, en baril. Ça s'appelle du scotch. Mais c'est pas grave. Un petit coup d'alpha-pepsidon de polytricine roseau et... Bon, j'y vais.
Traviata que tu vas aller tousser. La Traviata à la Scala. Tu peux parler, c'est peut-être vrai que je tousse, mais quand je chante, toi, il y a des moments où il vaudrait mieux qu'on ne s'entend pas. Parlons un peu de ton sol dièse. Parlons plutôt de ton sol bémol, Tu es vieille Ginette. Tu es finie, regarde ta tête. Regarde ta ligne. Tu parles tes cheveux. Tu as des bourrelets. Tu as des valises sous les yeux. Sûr qu'on ne risque pas de voir les miennes. C'est plus du maquillage qu'il te faut. C'est du replâtrage, du ravalement de façade. Entre-le bien si tu peux, bouffie. Bouffie toi-même. Ils sont mauvais, alcooliques. Il vaut mieux boire un peu d'hiver que de se bourrer de tranquillisant. Une poignée de pilules pour dormir le soir. Une poignée pour se réveiller le matin. Drogué! À qui la faute? Tu m'as fait de la vie impossible. Tu es prise, tu es triste. Et si tu veux savoir la vérité, avec toi, je m'emmerde. Tu es un vieillard, Maurice, un vieillard obèse. Mais une grand-mère. Oui, une grand-mère, quatre fois grand-mère. Et toi, quatre fois grand-mère, par la même occasion. Un grand-mère qui n'a pas fait du ridicule et qui court en tête des minettes grotesques. Parle de cette petite Ursula, cette femèche à la voix de citron. Pédaler ton vieillard dès que tu auras lâché la bride. Je vais rajeunir de fait. Après ton tour, pas de trop pour tes rôles. Tu joueras les jeunes premières avec une canne. Je ferai encore la cabriole, la classe Ginette. Tu sais ce que c'est que la classe? Non, tu ne peux pas savoir, c'est de famille. On a la classe, et toi t'as pas de famille. Des minables, des mal lavés, des fauchés, je t'ai ramassé dans la bouse. Et tu ne m'arriveras jamais à la cheville. Ginette, tu ne sais pas ce que c'est que de vivre. Tu vas y retourner dans ta classe, illico. Je suis délivré, délivré de ton désordre, de ton pourri, de ta négligence, notre maison me fait honte. Je ne suis pas ta bonne. Tu pourras semer tes vêtements partout, laisser courir la vaisselle et porter la poubelle. Tu pourras traîner au lit jusqu'à 8 heures du soir. Tu ne sers à rien d'autre. Regarde-toi. Ne cherche pas d'excuses, Maurice. Tu es un ramolli. Tu es fidèle. Il n'y a plus de Maurice. On ne fait pas rester vos genoux de toute notre vie. Surtout quand on était déjà vieux. À présent, tu m'as fait honte. Tu me fais honneur. Tu m'as dégoûté. Je ne peux plus te voir. Tu es un... Tiens, ma cocotte. Ça va mieux? Oui. Encore un peu? Faut pas s'énerver. C'était très bien. Sauf quand tu tousses. Non, c'était très bien. Vous avez bien dit le texte? Faut pas s'énerver. Bon. On continue la répète? L'air de l'infini maintenant. D'accord? Je suis prête. Je suis prêt. Bon. Alors, messieurs lapins, il faudrait m'aider un petit peu maintenant. Hein? Il faudrait vous animer un petit peu. Compris? Je compte sur vous. Allons-y! Me trouvant sur ce beau bateau. Mon âme est pleine de bonheur.
comme l'exemple de notre amour infini. L'amour a duré l'infini. L'amour a duré l'infini. Et que nous voguons sur les flots si bleus, si grands, si forts, si beaux. Moi, je n'ai plus de vague à l'âme. L'amour, la mer et l'infini. L'amour, la mer et l'infini. Que vous avez à parler boutique. Alors, on se refait une petite pause. Non, Maurice, à propos de ton jeu de scène dans l'air de l'infini, vraiment, je peux le dire, je trouve très infini. Nous sommes vraiment très, très infinis. Mais, non, mais tu comprends. Non. Non, mais alors, je vais t'expliquer. Tu es très, très bien. Du travail en solo, je ne peux plus chanter avec elle. Je suis un vrai chanteur, l'inconnu ne me fait pas peur. Trouve-moi des partenaires, trouve-moi des scènes étrangères. Je veux les grands rôles, je le mérite. Au réveil, mes enfants, pas de Ginette sans Maurice, ni de Maurice sans Ginette. C'est Maurice et Ginette que je vends, Maurice et Ginette unis pour la vie. Le public aime vos voix, bien sûr, mais il aime surtout votre couple. Votre harmonie fait rêver le monde, l'un sans l'autre vous n'êtes plus rien. Séparez-vous et c'est moi qui vous quitte, séparez-vous et plus de contrat. Je signe pour Maurice et Ginette, le couple vrai de l'opérette. Je signe pour Maurice et Ginette, poussant au cœur l'escarbolette. Je ne signe ni pour Maurice, ni pour Ginette. Je signe pour Maurice et Ginette, le couple vrai de l'opérette. Moi qui venais vous annoncer le contrat que j'avais signé dans le cadre d'un grand palace sur une scène à Las Vegas. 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 À
la saison. Un contrat pour 6 mois, vous chanterez tous les soirs 2 fois. 35 costumes, 70 musiciens, et à la fin, une soirée de gala à la Maison Blanche. À la Maison Blanche. À la Maison Blanche. Ce sera l'apothéose de votre prière. Le tout bien sûr en or et en dollars et viré en Suisse. Au retour, tu pourras te payer ton beau voyer, Maurice. Et toi, Ginette, toi, nouveau bison, profitez-en et faites dans vos voyages. Quand le Concorde atterrira, je vais réfléchir. Nous allons réfléchir. Envoyez le contrat, nous le ferons voir à notre avocat. On a perdu beaucoup de temps. Mais je vous fais confiance. Vous êtes des professionnels. Et cette fois-ci, on tourne. Silence! On va tourner. Passion viennoise, une première. L'amour que je ressens pour vous est doux, est doux, est doux. Taisez-vous, taisez-vous, taisez-vous. La première fois que je vous vis, mon cœur a battu la campagne. J'ai trouvé un sens à la vie. Voulez-vous être ma compagne? Que je chéris, que je chéris. L'amour que je ressens pour vous est doux, est doux, est doux. Aimons-nous, aimons-nous, aimons-nous. L'amour qui me vient. Stages.